Capítulo 3. Onoya se taga itoka Nicodemo, yeh fariseo katka, se de ijefehme judiohme. Nicodemo yahki tayowakan kipaxalowilito Jesús, iwan kihli: Tamachtiani, nikmati ika Dios mitstitan ika xinemachtikan, ika ayakah wel kichiwa milagro ken yeh teh tikchiwa sika Dios aya ono iwan. Iwan Jesús kihto: Nimitsnohmaihlia nokta, yah aya ohpa nacerowa, awel kita kan reinarowa Dios. Nicodemo tatahtan: ¿Ken wel ma ohpa nacero se taga yeh weweha? ¿Ix wel seh ohpa kalaki ik ihtiko iye ika ma ohpa nacero? Iwan Jesús kihto: Nimitsnohmaihlia, yah aya nacerowa ika at iwan ika Espíritu, awel kalaki kan reinarowa Dios. Taga wan siwa kitah ipilowan, ehpetz iEspíritu Dios wel kichiwa ika ximochiwa ipiltzin Dios. Amo ximoadmirado ika nimitsihlia, mitspolowa ika amo nochin xiohpa nacerokan seh. Eheka noyan san panowa. Tikaki ika nawati, eh aya tikmati kan wi, nika kan yawi. Ihkon san no nochi yeh nacerowah ika iEspíritu Dios. Nicodemo sehki ohpa tahtan: In on, ¿ken an inka mochiwa? Jesús kihto: Teh yeh tikmachtia israelitahmeh, iwan aya tikmati inin. Neh nimitsnohmaihlia ika nehemeh nikihtowah yeh san nikmati, iwan niknohmaihtowah yeh nikitakeha. Eh amehwan, aya ankikredowah yeh nehameh nimitsihlia. Sika aya anekredowah kuak neh nimitsihlia de yeh ono ipan nin tahli, ¿ken anyawih anekredotih sika nimitstatapowia de yeh ono ipan cielo? Aya akah tehkawa ipan cielo, sino ke yeh temoh ipan cielo, ken tikihtowah neh yeh iPiltzin Taga. Ihkon ken Moisés kuak onoya ipan desierto, kahko ipan kuawi se kowa yeh chihto ika tepos, ihkon neh yeh iPiltzin Taga yawih neahkokuitih, ika nochi yeh ma mokonfiarokan ipan neh amo ma poliwikan, mahwa nochipa ma onokan wan Dios. Dios pox san kine inochimeh yeh onokeh ipan inin tahli, este kima iselpiltzin, ika inochi yeh ma kikredo ipan yeh amo ma poliwi, mahwa nochipa ma ono wan Dios. Dios aya kititan ipiltzin ipan inin tahli ika ma kihto ika ma kikastigaro la gente, mahwa ika ma kimanawi. Yeh kikredowa ipan iPiltzin Dios, ayok kikastigaroskeh ika kichih yeh ayekti. Eh yeh aya kikredowa, Dios kihtoh ika yawi kikastigaroti ika kichih yeh ayekti, ika aya kikredowa ipan iselpiltzin Dios. Yeh aya kikredowa, ono ika yawih mikitih, ika kuak walah yeh tatawiko ipan inin tahli, mah kinekeh ma onokan kan takomichkan ika kichiwayah yeh ayekti. Inochi yeh kichiwah yeh ayekti, kihiyah yeh yekti, iwan aya kinatechowah tawilyo ika amo ma moita yeh kichihtokeh. Eh yeh kichihtokeh ken kihtowa itahtol Dios, kinatechowah tawilyo ika ma nesi ika kichihtokeh ken kineki Dios.